Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami mahasiswa farmasi dari Politeknik Indonesia Surakarta ingin menampilkan video konseling tentang obat batuk dan demam. Di sini saya sebagai asisten apoteker Tiara Kartika. Saya lagi berhenti sebagai pasien. Selamat menyaksikan. Mbak, saya membeli obat batuk untuk adik saya. Perkenalkan, sebelumnya saya Tiara Kartika, asisten apoteker yang sudah di apotek ini. Kalau boleh tahu adiknya umur berapa ya Mbak? Adik saya belum 6 tahun. Nah, untuk demam dan batuknya itu udah berapa lama ya Mbak? Kalau untuk batuknya udah 3 harian ini Mbak, tapi kalau untuk yang demamnya baru tadi malam karena kemarin tadi sorenya itu berudah. Kalau untuk batuknya itu berdahak apa enggak? Tidak berdarah Mbak. Ada flu-nya nggak Mbak? Ada sedikit. Sebelumnya udah pernah konsultasi ke dokter atau sudah melakukan pengobatan lain sebelumnya Mbak? Kalau untuk ke dokter belum Mbak, tapi kalau untuk pengobatannya sudah dengan kompres. Apakah adiknya ada alergi obat Mbak? Tidak ada. Baik Mbak, tunggu sebentar, silakan duduk terlebih dulu, saya ambilkan obatnya. Terus nama Mbak Ragil. Ya Mbak. Ya gini Mbak, saya kasih obatnya 2 ya Mbak. Di sini ada Anaconidin OBH dan Sitostatin. Baik Mbak, saya jelaskan dulu ya Mbak cara pemakaiannya. Untuk Anaconidin OBH ini untuk anak umur 6 tahun diminum 3 kali sehari 2 sendok takar 10 ml. Di sini udah ada sendoknya Mbak di dalam, bisa Mbak gunakan. Nah, untuk yang Sitostatin ini sama diminumnya 3 kali sehari 2 sendok takar 10 ml ya Mbak. Apakah Mbak sudah jelas? Sudah Mbak. Apakah Mbak bisa mengulang apa yang sudah saya jelaskan Mbak? Baik, kalau untuk Anaconidin OBH ini diminumnya 3 kali sehari 2 sendok takar, di dalamnya udah ada sendoknya. Terus yang Sitostatin ini juga 3 kali sehari 2 sendok takar ya Mbak. Ya Mbak, baik. Apakah ada yang masih ditanyakan Mbak? Untuk efek samping dari kedua obat ini apa ya Mbak? Ya, kalau untuk efek samping obatnya itu biasanya mengantuk sama mulut kering Mbak. Kalau untuk, kan tadi saya udah melakukan kompres, nah itu kompresnya masih dilanjutin apa udah nggak usah dikompres lagi Mbak? Kalau semisal demamnya masih ada, Mbak bisa kompres menggunakan BB Fever aja Mbak. Kalau untuk penyimpanan obat sirup ini apakah di dalam kulkas apa hanya di ruangan biasa? Kalau untuk penyimpanan tidak perlu di kulkas Mbak. Yang penting Mbak simpan ke tempat kotak obat atau simpan di suhu ruangan aja ya Mbak. Jangan dari paparan sekali langsung. Baik Mbak, kalau semisal adik saya itu demam lagi sewaktu-waktu apakah bisa diberikan lagi Mbak? Kalau sewaktu-waktu adiknya demam lagi bisa Mbak diberikan, tapi Mbak lihat dulu tanggal kadaluarsa obatnya atau tidak, pastikan untuk bau dan rasanya masih sama seperti yang awal dipakai apa tidak. Kalau seandainya tidak, berarti tidak layak digunakan ya Mbak. Kalau seandainya demamnya sudah turun, sebaiknya obatnya dihentikan, dan apabila demamnya tidak turun, Mbak boleh langsung konsultasikan ke dokter terdekat. Baik Mbak. Apakah masih ada yang ingin ditanyakan Mbak? Sudah Mbak, cukup baik Mbak. Baik Mbak, terima kasih sudah berkunjung ke apotek kami. Sebelumnya saya mengingatkan kembali untuk menggunakan obat atau meminum obat, baca doa terlebih dahulu ya Mbak, karena kesembuhan datangnya dari Tuhan Yang Maha Esa. Terima kasih Mbak, selamat siang. Ya Mbak, yaudah silakan. Ini lakukan pembayaran di kasir sebelah ya Mbak. Baik Mbak. Terima kasih telah menyaksikan video dari kami, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum.